Los seres humanos coincidimos en que existen ciertos sonidos que generan armonía y paz en nuestro ser. El efecto del sonido del mar, por ejemplo, rompiendo la orilla, es un armonizador universal. Existen también otras vibraciones que producen un efecto de quietud y silencio. El mantra es aquella vibración sutil que se repite interna y silenciosamente durante la práctica de meditación. Lo interesante de todo esto es que la meditación surgió en el planeta hace miles de años, cuando los antiguos sabios pasaban largas horas e incluso días en estado de meditación. Estos sabios eran considerados los científicos de su época. En esos estados de meditación encontraban la inspiración y el entendimiento de cómo funciona el mundo. Es por eso que en la antigüedad la meditación era considerada una ciencia, y hasta el día de hoy científicos de todo el mundo estudian los efectos que esta práctica milenaria produce en el cuerpo y también en el sistema nervioso. Pero sin duda, hay algunos que dirán que el mar es simplemente un gran charco de agua salada. Con el acompañamiento de los sonidos del mar se pueden hacer masajes, meditación o simplemente dormir bien. Los sonidos del mar, las olas y los gritos de gaviotas que proponemos escuchar se han registrado a una distancia de menos de 2 metros del mar con 2 micrófonos, uno de los cuales estaba instalado en una pequeña cala cerca de las piedras y el segundo en la orilla. De esta forma, existe una superposición de 2 sonidos del mar, el sonido de las olas a distancia y el sonido del mar cerca de las piedras, lo que genera un efecto natural. A continuación, sean todos ustedes bienvenidos.